Aslama, مرحبا بكم الناس الكل dans cette nouvelle vidéo اللي باش نحكيو فيها donc على les oscillations électriques libres amorties. Donc شفنا مع بعضنا l'oscillateur libre non amorti, OK? Donc اللي هو le dipôle LC. قلنا tout simplement اللي l'oscillateur non amorti متكون من un condensateur chargé et une bobine purement inductive, معناها ما فيهاش résistance interne. Donc معناش on n'a pas de résistor في السيركوي. البوبين elle est idéale, معناها الريزيستانس interne نتاعها égale à 0, donc ما عندنا حتى ريزيستانس في السيركوي, ce qui fait que les oscillations معناها اللي باش يجيونا sont des oscillations sinusoïdales, l'amplitude نتاعهم ما تنقصش, معناها يبقاو jusqu'à l'infini, تبقى des oscillations sinusoïdales. وشفنا l'énergie, donc هاد les oscillations هذوما يجيو من des échanges نسميو échange intégral d'énergie intégrale معناها كامل, معناها من غير حتى بيرت بين البوبين والكوندنساتور. ان غرو الكوندنساتور يعطي الانرجي نتاعو للبوبين, والبوبين ترجع الانرجي نتاع الكوندنساتور, بيسكو ما فما حتى ريزيستانس في السيركوي, دونك ما فما حتى بيرت. هذاك علاش لامبليتود دي سينيال تبقى كونستانت, وهذاك علاش السينيال نسميوها سينيال périodique. Voilà, donc on obtient des oscillations sinusoïdales. اش معناها sinusoïdale؟ معناها l'amplitude نتاعها elle est fixe ou elles sont périodiques. Donc elles sont non amorties, معناها ما فماش diminution de l'amplitude. L'énergie totale قلنا elle se conserve, donc système هذايا le dipôle LC يسمى un système conservatif qui permet de conserver l'énergie. Donc توا les oscillations amorties اللي باش نشوفوهم du coup اليوم, c'est quoi la différence? Eh bien c'est la même chose, puisqu'on a un condensateur chargé initialement, mais ينجم يكون عندنا un résistor في السيركوي, donc un résistor R0 par exemple, والبوبين نتاعنا تنجم تكون فيها une résistance interne différente de 0. معناها en gros ما عادش عندنا un circuit اللي ريزيستانس توتال نتاعو égale à 0. وهذايا donc الكونسيكونس شنو باش يكون؟ باش تكون عندنا ce qu'on appelle des oscillations pseudo-périodiques. Alors علاش نسميوها pseudo-périodique؟ parce que c'est vrai باش تكون عندها une période, معناها لهنا كي نشوفوا من الماكس للماكس نلقاو البيريود دو طون هي بيدها. Par contre, puisque l'amplitude تمشي وتنقص, ما عادش نجمو نقولوا اللي هما des oscillations périodiques, باش نوليو نسميوهم pseudo-périodiques. OK? Voilà, l'amplitude diminue au cours du temps. Ou l'énergie totale du circuit, elle diminue à cause de la résistance. Donc le système, ما عادش نقولوا c'est un système conservatif, c'est un système non conservatif. Donc هذه هي la première partie نتاع الكور نتاعنا على les oscillateurs électriques libres. Donc bien sûr كلمة libre, vous avez compris علاش نقولوا libre, parce que c'est un oscillateur اللي ما فيه حتى سورس دينيرجي اكسترن. فهمتوا؟ معناها عندي دي اوسيلاسيون يصيروا في السيركوي الوغ كو ما عندي حتى سورس دينيرجي اكسترن, معناها ما عنديش ان جينيراتور. اوكي, دونك لهنا في الاوسيلاتور ال سي وفي الاوسيلاتور ار ال سي دونك باش نزيدوا ان ريزيستور باش تصير دي اوسيلاسيون, مي كالعاده ما عنديش ان جينيراتور, دونك نسميوهم ليبر. اوكي, voilà, donc تبعوني في الكور هذايا باش نشوفوا donc dans un premier temps باش نشوفوا les équations différentielles في الكور هذا, و dans les vidéos suivantes باش نشوفوا les solutions, les aspects énergétiques et ainsi de suite. Très bien, donc je commence par les équations différentielles. Alors, circuit نتاعنا شنو هو فيه؟ donc فيه un condensateur initialement chargé, donc فيه la charge positive في هذه. ما تنساوش en fait ديما l'idée ان كنا عندنا un générateur comme ça de FEME là اللي هو شارجينا به الكوندنساتور, donc le courant positif arbitraire il est orienté dans ce sens là. OK, ديما عندنا un sens positif du courant اللي نحن اخترناه. Du coup le condensateur تشارج positivement لهنا, négativement من هنا. La chute de tension UC ديما هي عكس الcourant هذايا, donc UC UR0, donc باش يكون عندنا un résistor نسميه R0, donc عندنا une chute de tension اسمها UR0. وفي البوبين eh bien الcourant هذايا وقت اللي باش يدور باش يمشي منا باش يعمل لي un chute de tension لهنا باش نسميه U بوبين. اوكي, وهالبوبين هذيا تنجم تكون عندها une résistance interne لو كا جينيرال. اوكي, ينجم يكون عندي كان الريزيستور هذايا ou résistance interne égale à 0, mais ça fait aussi un dipôle RLC parce que tout simplement عندي une résistance في السيركوي. تنجم تكون ما فماش ريزيستور هذايا, mais الريزيستانس interne هذه différente de 0, donc فما une résistance في السيركوي. Du moment où عندنا résistance في السيركوي, donc l'oscillateur نتاعنا يولي amorti. Donc voilà, le condensateur est supposé initialement chargé et possède une tension égale à AE. OK, parce que كما تعرفوا كي نشارجيو condensateur, tension نتاعو c'est égal à tension نتاع الجينيراتور اللي شارجيه. Donc la loi des mailles شنو تعطيني؟ donc إذا كان ناخذ une maille comme ça, donc عندي UC
plus U bobine plus UR0 égale à 0. Donc voilà, UC plus UR0 plus U bobine égale 0. هذه باش نسميها la relation étoile. Donc إذا كان نبداو نعملوا l'équation différentielle en Q. Bon, تعرفوا donc نحاولوا les grandeurs هذوما الكل لازمنا نحاولوا نظهروا فيهم ال Q. Donc ال UC كيفاش نجموا نكتبوها هي Q sur C. ال UR0 هي R fois I. Or لهنا ما ظهرناش ال Q. شنو كيفاش نجموا نخرجوا ال Q؟ بل I نقولوا هي dérivée de Q par rapport au temps. هيك ظهرت ال Q. OK. U bobine تاو هي شنو c'est L fois dérivée de I par rapport au temps plus petit r fois I. OK. Donc puisque fait résistance interne différente de 0 le cas général. Donc لهنا باقي الشارج Q ما ظهرتش. Donc عندي I عندي I. Donc كيفاش نجم نعوضوهم؟ I نعوضوها بدérivée de Q par rapport au temps. Donc باش يولي عندي L fois dérivée par rapport au temps. Voilà. Dérivé par rapport au temps. في بلاصة باش نقولوا dérivé de I باش نقولوا dérivé de Q par rapport au temps parce que I est dérivé de Q par rapport au temps. Ou I لهنا كيف العادة نعوضوها بدérivée de Q par rapport au temps. Donc la dérivée de la dérivée هي dérivée carrée. OK. Donc ça fait L fois la dérivée carrée de Q par rapport au temps plus R fois dérivée de Q par rapport au temps. Voilà. Donc من بعد كي نجيو هذوما الكل donc طلعنا ال UC هي Q sur C, ال UR0 هي R0 fois dérivée de Q par rapport au temps وال U bobine هي ذي. Donc نجي نعوضهم الكل لهنا. Donc ça me donne 0. Donc تولي عندي Q sur C plus R0 dQ sur dt plus L fois d carré de Q par rapport au temps plus R fois dQ sur dt égale 0. Donc لهنا نلاحظوا اللي dérivé de Q par rapport au temps dérivé de Q par rapport au temps تتعاود. Donc نجم ناخذهم en facteur لهنا. OK. اش يبقى لي؟ تبقى لي من هنا R0 ومن هنا تبقى لي petit r. OK. Voilà. وهذه Q sur C نكتبوها لنا و L d carré sur dt au carré c'est égal à نكتبوها لهنا. Donc ça nous donne 0. Bien sûr, c'est une équation différentielle. C'est une équation fait relation bin les différentes dérivées de Q, donc le dérivé carré ou le dérivé ou le Q. Donc c'est une équation différentielle. نجمو زينوها شوية كما استانسنا. Donc ال L هذيا نحبوا نتخلصوا منها نخليو الديريفي la plus importante نخليوها مش مضروبة في حد شيء. Donc باش نتخلصوا من ال L نقسموا على ال L لنا نقسموا على ال L لنا نقسموا على ال L لنا وصفر نقسموا على ال L. Donc 0 sur L يعطينا 0. لهنا L sur L تتنحى تبقى dérivée de carré de Q par rapport au temps. Ou là, tu as R0 plus petit r sur grand L. Donc, ou là, 1 sur LC égale à Q. OK. Donc, نجمو R0 plus petit r les résistances نتاع الريزستور نتاعنا plus la résistance interne نتاع البوبين نجمو نسميوها grand R. Grand R معناها c'est la résistance totale du circuit. و 1 sur LC هذيا كانت تفكروها في الديبول LC قريناها c'est ce qu'on a appelé معناها الواحد donc l'oméga 0 l'oméga 0 اللي هي 1 sur racine de LC plutôt سميناها la pulsation propre du dipôle LC de l'oscillateur. OK. Donc هذه la pulsation propre du circuit. Donc نجمو نسميوها oméga 0 carré هذه. Et donc شنو تولينا l'équation تاعنا هي dérivée carré de Q sur dt au carré plus grand R sur L dérivée de Q par rapport au temps plus oméga 0 carré Q égale à 0. Donc تولي هذه هي l'équation différentielle معناها نتاع السيستم تاعنا avec la charge Q. Bien sûr là grand R sur grand L هذه تفكرني في حاجة أنا في الديبول RL التو هي L sur la résistance totale اللي هي R0 plus petit r. Donc إذا كان نسمي grand R 0 plus petit r هي grand R معناها التو باش تولي هي grand L sur R. Donc لهنا R sur grand L كنت نجم نسميها هي 1 sur tau c'est l'inverse. OK. Bon là خليتها كيما لهنا وانتوما généralement dans les exercices ولا les examens إذا كان ما قالكش en pose هذه par exemple tau égale grand L sur grand R ولا إذا كان ما قالكش en pose اللي oméga 0 carré هي 1 sur LC ما تسميهاش تخليها كيما هي. OK. Très bien. Donc remarque هذا الكل حكيناه. Donc oméga 0 1 sur racine de LC هي la pulsation propre du circuit. OK. Oméga 0 هي normalement c'est égal 2pi sur ce qu'on appelle la période propre du circuit اللي هي 2pi fois la fréquence F0 هذا الكل شفناه في الديبول LC. تنشوفوا شنو la différence en fait. Là en fait اللي نحبوا نقولوه en fait اللي oméga 0 ne dépend que des caractéristiques du circuit. ريتو شفتوا هذه oméga 0 c'est égal 1 sur racine de LC معناها ne dépend pas de la résistance. Elle dépend seulement de l'inductance de la bobine, la capacité du condensateur. OK. معناها حتى ولو هو c'est un oscillateur RLC معناها ماهوش LC mais عنده quand même une pulsation propre خاطر ne dépend que de L et de C.
Très bien. Voilà, oméga 0, T0 et F0 ne dépendent que de L et de C. Les formules, الكل تعرفوهم bien sûr. Oméga 0, قلنا هي 1 sur racine de LC. La période propre T0 هي 2pi fois racine de LC. Ou la fréquence propre F0 هي 1 sur 2pi racine de LC. Et l'INSEE يمشي يرجع للقينا في dipôle LC. Les unités internes, du coup, la pulsation, ça se mesure en radians par seconde, la fréquence en hertz et la période en secondes. Alors, très bien. Tawa et Najm يطلب مني l'équation différentielle en UC. Bon, vous avez compris. Donc là, وليتوا عندكم l'habitude في les équations différentielles. معناها لازمنا نجيو à partir من loi des mailles ونمشوا نعوضوا en fait tout ce qui معناها الحاجات اللي ما فيهمش UC الكل نعوضوهم بالUC. Donc شنو نلاحظوا نحن عندنا UR0. Donc déjà نعرفوا اللي الكورون I يتكتب C fois dérivée de UC par rapport au temps. هذه normalement تعرفوها ها. خاطر I c'est égal à quoi? Donc pardon, I c'est égal dérivée de Q par rapport au temps, où le Q est C fois UC, donc c'est dérivé de C fois UC par rapport au temps. C c'est une constante, C fois dérivée de UC par rapport au temps. Donc c'est une formule, la seconde fois, I c'est égal à C fois dérivée de UC par rapport au temps. Donc le UR0, اللي هي R0 fois I, شنو نجم نردها؟ نجم نردها R0, I نعوضها ب C dérivée de UC par rapport au temps, ولهنا هيك ال UR0 ولات فيها UC. U bobine هي L fois dérivée de I par rapport au temps plus petit r fois I. Eh bien, في بلاصة dérivée de I لهنا par rapport au temps, ال I نجم نعوضها ب C fois dérivée de UC. Donc C هذيك تخرج من dérivée, donc تولي L fois C لهنا. Ou dérivée de la dérivée, تولي dérivée carrée de UC par rapport au temps. Ok? Plus petit r, ou I نعوضها ب C dérivée de UC par rapport au temps. Donc نخليكم تحسبوها tranquillement. وإذا كان عندكم difficulté تنجموا تسألوني. Donc, la relation étoile avec اللي عملناها بكري loi des mailles شنو تولي؟ donc باش نمشيو نعوضوا. donc UC تبقى كما هي. R0 fois I قلنا تولي R0C fois dérivée de UC par rapport au temps. والU bobine شنو تولي؟ بان تولي هذه. ومن بعد شنو نلاحظوا لي dérivée de UC par rapport au temps dérivée de UC par rapport au temps تتعاود. donc نجم ناخذوها en facteur. لهنا شبقى عندي petit r fois C R0 fois C. Donc نجم ناخذ déjà le petit c هذه نجم ناخذها en facteur زاد نجم نحطها لهنا. regardez نحطها لنا C. شبقى du coup بقى لي grand R0 plus petit r هي لهنا. اوكي ال L هذه تنشوفوا منين جات. اوكي ال L tout simplement en fait c'est là en fait. حبيت نسامبليفي لهنا dérivée carrée de UC par rapport au temps قسمت على LC. donc تجي تعمل الكالكول نتاعك باش تقسم اللوط على L fois C. C و C تنحى. اوكي تبقى لي L اللوط. اوكي فوالا عندي ال L هذه. donc en gros خذيت en facteur هذه ومن بعد قسمت على LC. نخليكم تعملوا الكالكول تلقاو هذه. اوكي و à partir de tout ça donc نلقى l'équation différentielle هذيا. تعديت فيه ça parce que j'imagine معناها vous maîtrisez très bien معناها الحكاية هذي. donc 1 sur LC donc ça met oméga 0 carré. ou le grand R0 plus petit r sur grand L هي 1 sur tout كما فسرت لكم بكري. avec tout هي grand L sur R0 plus petit r. mais bon ça انا j'ai supposé معناها اللي تو سميت هذي. اوكي انتوما في l'examen ما قالكمش on suppose que tout égale كذا وكذا ما تسميهاش. alors l'équation différentielle en I توا شنو نعملوا؟ eh bien puisque نعرفوا الUC هي Q sur C donc نجموا نكتبوا الUC نردوها هي 1 sur C fois الQ هي primitive de I dt. اوكي ونمشوا نعوضوها في l'équation في loi des mailles la relation est étoile. donc باش تولي عندي UC هي 1 sur C fois primitive de I par rapport au temps et plus R0 fois I plus L dI sur dt plus petit r fois I. اوكي donc هذيا نحب نتخلص من ال مضروبه في اقوى ديريفي. دونك نقسم الناس كلها على ال. هذه نقسم على ال هذه على ال هذه على ال وهذه على ال. دونك شو اللي عندي ال سور ال تتنحى تبقى ديريفي دو اي بارابور او طون. لهنا اللحظه اللي اي تتعاود لنا دونك نجم ناخذها فاكتور. ها هي شو يبقى لي بوتي ار بلس غران ار 0 دونك ها هي. وبيسك قسمت الناس كلها على ال دونك تبقى لي سور ال لهنا. اوكي ولهنا تولي عندي 1 سور ال سي fois primitive de I par rapport au temps. Donc, كالعادة خليكم تخمموا فيها في عقلكم تلقاو le bon résultat, c'est pas compliqué. Donc, au final, dérivée de I par rapport au temps, plus 1 sur tau fois I, donc les heavy, ça met à 1 sur tau, plus oméga 0 carré fois primitive de I dt, c'est égal à
à 0. Donc هذه l'équation différentielle en I. إذا كان تحبوا تطلعوا l'équation différentielle en UR0 شنو تعملوا؟ Eh bien, il suffit de multiplier. Donc là, تعرفوا en fait نجموا نتعداو من équation l'équation. Donc لهنا تلاحظوا إذا كان نضرب هذه الكل fois R0. Donc شو اللي عندي؟ Donc 0 fois R0 تطلع لي 0. Donc تعطيني هذه. لهنا I. Donc معناها ال R0 باش ننشرو تولي R0 fois dérivé de I. ال R0 نجم ندخلها في الديريفي. خاطر une constante نجم ندخلها وتخرجها في الديريفي sans problème. Donc تولي dérivé de R0 fois I اللي هي dérivé de UR0. لهنا R0 لهنا R0 fois I هي UR0. لهنا R0 fois tout ça. Donc نجم ندخلها في البريميتيف تولي R0 fois I اللي هي UR0. Donc تولي عندي l'équation différentielle هذيا اللي هي l'équation différentielle en UR0. Donc remarque شنو نلاحظوا؟ نلاحظوا اللي عندي la même forme des équations différentielles بين ال Q وال UC. اوكي كنشوفوا ال UC l'équation différentielle en UC هذه واللي شفناها بكري طلعناها نتاع ال Q en fait j'ai dérivé de Q ولهنا Q. اوكي donc c'est la même forme منين جايه هذيا parce que le Q et le UC sont proportionnels. Donc le Q هي C fois UC. Donc فما relation de proportionnalité. Donc forcément l'équation différentielle نتاعهم باش يطلعوا يشبهوا لبعضهم ولي سوليوشن باش يطلعوا يشبهوا لبعضهم. Donc وال I وال UR عندنا زاد يشبهوا لبعضهم. Regardez l'équation différentielle نتاع ال I نتاع ال UR. Donc عندي dérivé de I, dérivé de UR, 1 sur tout fois I, 1 sur tout fois UR, oméga 0 carré oméga 0, primitif de I, primitif de UR. Ok? Ou la UR0 ou la NESM. Ok? Voilà. Allez, je vais faire ma relation de proportionnalité aussi parce que UR égale R fois I. Donc en conclusion, donc les différentes équations différentielles, il y a l'équation différentielle en Q, l'équation différentielle en I de T, l'équation différentielle en UR0 ou l'équation différentielle en UC. Ou les équations différentielles هذوما donc نحن شفنا لهنا بكري كيفاش نخرجوا من الوادي ماي نلقاوهم مي كيما تعرفوا en fait نجموا اون نافيغ ما بين هاللي زيكواسيون ديفيرونسيال هذه. معناها من ايكواسيون ديفيرونسيال نمشي نعمل ترانسفورماسيون صغيره نلقى هذه. باغ اكزومبل نعطيكم اكزومبل لهنا عندي ديريفي دو كيو بارابور عندي ليكواسيون ديفيرونسيال اون كيو. اذا كان نحب نطلع نتعدى ليكواسيون ديفيرونسيال اون اي شنو نعمل؟ عندي ترانسفورماسيون صغيره. شنو نقول اوكي الكيو هي لا بريميتيف دو اي بارابور او طون. اوكي دونك نجي لهنا نقول لك دونك لهنا في عوض باش نقول ديريفي كاري دو كيو. دونك لهنا نقول الديريفي كاري هي الديريفي نتاع الديريفي دو كيو. اوكي دونك الديريفي دو كيو دونك الاي هي الديريفي دو كيو دونك نجم نعوضها بالاي هذه. دونك تعطيني ديريفي دو اي بارابور او طون وهذه ديريفي دو كيو بارابور او طون نجم نعوضها بالاي. فوالا ومن بعد الكيو هي نقولوا هي بريميتيف دو اي بارابور او طون دونك تعطيني هذه. فوالا j'obtiens ça. إذا كان باغ اكزومبل من هنا من الكيو نحب نمشي لليو سي نقول تو سامبلومون فوالا نقول الكيو هي شنو هي سي فوا يو سي. دونك نمشي نعوض لهنا الكيو بسي فوا يو سي سي فوا يو سي سي فوا يو سي نلقى روحي عندي سي تتعاود اون فاكتور. دونك نخرج السي لبرا تبقى عندي كان اليو سي لهنا يو سي لهنا ويو سي لهنا وسي اون فاكتور باش يولي عندي سي فوا هذه الكل ايكال زيرو. دونك سوا سي ايكال زيرو سوا هذه ايكال زيرو. Puisque C c'est une capacité نتاع الكوندنساتور ماشي égale à 0 donc تولي هذه كل égale 0 اللي هي l'équation différentielle نتاعنا. اوكي دونك vous voyez en fait vous pouvez jongler تنجم من هذه تمشي لهذه من هذه تجي لهذه من فوالا هاكا عندكم لي شومان الكل نخليكم تخموا فيهم في عقلكم وتشوفوا. واذا كان عندكم une difficulté نجم نرجع للسلايد هذايا ونفسره لكم. alors اخر حاجه très importante حابين نفسرها لكم كانت تلاحظوا لي زيكواسيون ديفيرونسيال لقيناهم من كل هذوما. دونك لقينا ليكواسيون ديفيرونسيال اون كيو اون اي اون يو سي اون يو ار 0. اذا كان نحيو لا ريزيستانس اذا كان نعتبروا الريزيستانس ما عادش عندنا ريزيستور معناها خذينا السيركوي نتاعنا اللي هو كان فيه كوندنساتور ريزيستور ار 0 وبوبين ونعتبروا روحنا باش نحيو الريزيستور ار 0 والبيتيتير ريزيستانس انترن تاع البوبين نردوها صفر. اوكي دونك فوالا غران تير 0 تولي صفر والريزيستانس انترن تاع البوبين تولي صفر معناها الار الريزيستانس توتال دو سيركوي تولي ايغال ا 0. دون سو كالا شنو باش نلقاو؟ دونك هذيا باش تولي صفر دونك التيرم هذا الكل يتنحى. اش تولي عندي؟ تولي عندي ليكواسيون ديفيرونسيال هذه ديريفي كاري دو كيو بارابور او طون بلس اوميغا 0 كاري كيو ايغال 0 هذه. وهذه هي شكون؟ سي ليكواسيون ديفيرونسيال اون كيو نتاع دي بول ال سي نتاع لوسيلاتور ليبر نون امورتي. معناها كي نحينا لامورتيسمون اللي هو الار لقينا ليكواسيون ديفيرونسيال نتاع لوسيلاتور نون امورتي ال سي. باغي في الاي
اذا كان نحيو لو تيرم تاع l'amortissement اللي هو 1 sur 2 ما تنساوش 1 sur 2 هو grand R sur grand L. اذا كان نعتبروا الريزيستانس انترن الريزيستانس توتال دو سيركوي ايكال 0 دونك هذا الكل تولي صفر صفر فوا اي هي صفر دونك هذا الكل يتنحى تولي عندي ليكواسيون ديفيرونسيال هذه هوب اللي هي هذه اللي هي ليكواسيون ديفيرونسيال اي نتاع لوسيلاتور ال سي باغي نتاع الاو سي اذا كان نحي التيرم هذايا دونك اللي هو دونك قلنا grand R sur grand L 1 sur 2 يولي هذا صفر دونك يتنحى لي هذايا وتبقى عندي ليكواسيون ديفيرونسيال نتاع l'UC dans un dipôle LC oscillateur libre non amorti. هذه par contre باش تولي ما عادش عندي جمله ايكواسيون باسكو هذيا بيسك ما عادش عندي ريزيستور ما عادش عندي ايكواسيون ديفيرونسيال en UR. Donc شنو قلت en conclusion on retrouve les équations différentielles de l'oscillateur libre non amorti LC. معناها à partir من les équations différentielles نتاع l'oscillateur amorti RLC donc RLC خاطر فيه un résistor كي نحي لي تيرم هذوما الفهم ريزيستانس نلقى لي زيكواسيون ديفيرونسيال تاع لوسيلاتور نون امورتي ال سي. وهذا شنو يمكنني باش نقول اللي ان فيت ديبول ار ال سي سي اون جينيراليزاسيون تاع ديبول ال سي ولا تو سامبلومون لي ال سي سي ان كا بارتيكولير من الار ال سي معناها عباره لو ديبول ال سي هو ار ال سي معناها عندي ليكواسيون ديفيرونسيال هذه نتاع الار ال سي. Le cas particulier وقت اللي الريزيستانس انترن تولي الريزيستانس توتال تولي ايكال 0 يعطيني لوسيلاتور ال سي. واضح؟ دونك سا سي تري امبورطون باش نجموا تفهموا شنو هو لوسيلاتور ال سي لوسيلاتور ار ال سي. En gros les deux parfois en fait تلقاو dans les cours يسميوهم ار ال سي امورتي ار ال سي نون امورتي معناها زوز يسميو فيهم ار ال سي sauf que في الكا بارتيكولير اللي الريزيستانس توتال دو سيركوي تولي ايكال 0 نولي نسميوه ديبول ال سي. اوكي فوالا دونك هذايا شنو حبيت نوريكم على لي زيكواسيون ديفيرونسيال سي تري امبورطون كان فهمتوه سي تري بيان. دونك في الفيديو الجايه باش نشوفوا لي سوليوشن. فوالا ميرسي بوكو دو فوتر اتونسيون وبسلامه.